Tataog ni Ilocano ta isip mangipasin mo da agpan nagbalay kita yo. Bad girl nga Ilocano sika itisang girl may nga mangidada ulo na rin matasiman tapos na sikada ni Ilocano kubayan kinagaget kinalaing tayo intayo nagigay sa tinagdagiti at tutungo sa riket kisari buong nga probinsya narimata sirmata inaibang pangrurag ng bot sikat rimat magtelag sa tunggal pamilya gayang itisang kaadlokin turay sa binu kamangkin siksikala iti makabudo umisang katulad sa uri ka sa rutog nga panubog ng tatina pundok kung kinasantak ni Ilocano di nagpipinuligim pinagay kaisa isa yung pasikit ang kinarimat di Ilocano. Deno na yung bang bigatay amin nga sa ngapada. Aldaw ti Martes Hulyo primero. Umunang aldaw iti bulan iti July tawen na 2025. Ingami ni Sangbay kada kay di programa tayo Sir Matan Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Aditi lang the first and famous radio station in the North RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Namod deto in Karobasita. Baro nga bulan napasabtan tamat ti paparaw kada panatengan basit da uyak na talaga nga panagkakawa alawan gagayam kay na kabsat danggahin da kami gana ti oras ti alas 9 kami kasakit intemanin idanon digiti kangrunaan kabarwanan nga damdamag updates ka digiti paspasamak iti abukod tayo nga lugar kasangwana nga intay idanon digiti papaulo digiti kangrunaan ngayon tayo mapag sasaritaan at di oron ti anak ken gayemyo may sa kadigiti timon ti dayti programa ni Ronald Domingo itibiyang timas sa kontrol ni Engineer Mark Tuliao supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan da kami aro diti sangsang kamay sang may kumablaw kada kay tinagasat ngagsapa nagasat ng oras dagiti aday ti balasi taaw agang kada yung agdingding gagoy buya kada kami kini Karobasita no kastoy nga oras iti madanunan. Okay, tinete kong daway. Itaron din pangablawan ti partner tayo dito ti programa ni Karobasita Makalipis. Karobasita, good morning. Yes, good morning to Karondo Ronald. Ken, good morning. Manana po kadigiti na itamang tartarabay iti programa Sir Matan ni Ilocano. At di manana po tayo na numapagaymi ni Karobasita Makalipis sa may sakariti mo na po iti programa ni Governor Matthew Marcos Manutok, ti Provincial Government of Ilocos Norte. Bueno ni Apo Cecil Tatan Karondo Ronald. Iti paridola po ni Apo Governor-elect Honorable Cecil Araneta Marcos, ti Communications and Media Office, kinadulawan ni Mr. E.J. Dios. Iti magnakemken kooperasyon, pailang nga po iti RPN DCRL Batak. Isang baby mo na po ti sa balipay aparang iti programa Sir Matan ni Ilocano itangal daw apo iti Martes, Hulyo 1, 2025. Kumuna po ngal daw iti bulan ti Hulyo, natapuganan na po ti Hulyo, Agosto, September, nakaralisan na po ngal daw. Panagtulid ti panawen, gagayem ken kakabsat, alakit kabkablawan, da karapo iti good morning. Kaya amin na sa ngapada, iti sa dinuman na po paset iti lubong, amadano iti asignal iti RPN DCRL Batak. Kaya iti pinchin CMO account, apaka ipapaboy na po iti live streaming iti programa Sir Matan ni Ilocano. Okay, doon na po iti papaulo di damdamag, amay tampo kitangal daw apo iti Martes. Nailayo na po sanggunyan panlabigan member Attorney Saul Lasso. Maragsakan na po ken dakela pa kay dayawan na iti pan nakapadayaw ken pan nakaipay ken kuha na ti leadership award iti National Movement for Young Legislators wenno NMYL itay Calabes.
Kabiyatan na segon kay ni Apo Bukal Laso, narway Apo digiti ordinansa nakasagan nga ipasa na iti sangkunyan panalawigan iti umuna nga panag-session digiti baro nga sets Apo iti kaming ti Junta Provincial. Kabiyatan na po, Municipal Budget Officer, iti Pasukin ni Ilocos Norte, Mr. Patrick Ratuita, yung pakamuna na pintas sa po iti pan nakaiwardas, iti pondo ti gobyerno municipal, iti Pasukin. Ken ti municipal, gobyerno municipal, apo ti Pasukin, nadanda na po iti baro nga municipal bus, ken plano dapi apo ti gumatang, iti may sapay apo nga bus, adito apo ket na ayon pa, itapno makatulong, kadigiti, umili di Pasukin nang ron apo karetay estudyante. Ken customer ten gagayem ken kakabsat. Agtultuloy apo tinigeta kampanya digiti otoridad kontra iti loose for arms wenno digiti awan lisensya nga paltug dito Ilocos Norte. Ken sala nga pong operasyon iti kontra iti illegal droga tinagsentruan digiti kameng ti pulisya no diket urepay digiti illegal gambling wenno illegal pa nagsusugal. So amin digiti apo ken dumapay maipadano ni tabigat apo iti Martes iti panagtultuloy iti programa Asir Mata ni Ilocano. Kaya nakasamiten padaanan ti sasaaden ti Panawen. Manibod iti paghasa di UST Lawag International Airport. Kaya nakasamiten na dali kita'y konsensyo, mabalin nila ang ipadaanon di kita. Mabainting kay panag-text iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Aga sublita ito, kalpasan ka iti sumagmana pamalagip, manibod palaing ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 8:12. Dahito yung oras, ketidandanon ka na kayo ti M. Luwelier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag-M. Luwelier na. M. Luwelier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! Ada double whitening ti papaya extracts can vitamin B3, clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya pudaw, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ikot pa dumit mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit mancha.
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulog Bantay. 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nagnormal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Hello, Bes! Kumusta? Long time no see. Ay, nasaya at met, Bes. Sika, kumusta ka, met? Excited na kon, Bes. Sa wakas, face-to-face iti klase tayon. Kanayon tayo itong agkikitan. When nga rod, Bes, uray siya excited nakmeten. Ngem ti problema, no pagyanak manin. Amumeten kada kami nga taga-adayo. Pagkasiraan ti sapsapulen, Bes? Umay ka na di pagkasira akon. Nalawa, nadalus, presko ti angin, ken komportable ka. At home ka pa. Baka nanginamit, Bes. Ay saan, Bes? Affordable deto ka na tayong estudyante. Ken naanos pa'y ikaking kukwa, ani Ma'am Gina Batoon. Ay ano ka di deta pagkasiraan, Bes? Ijay La Plaza di Makaelo, sango laeng ti MSU, Bes. Walking distance laeng. Tawagan tangaro din ni Miski iti 0965-592-7775. Ken 0965-068-4978. Tagpareserbakan, ket baka maon na anda ka. At home ka sa La Plaza, di Mikaelo. Along Batak, Paway Road, Barangay Tabug, City of Batak, Ilocos Norte. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Nangitulo din iti oras tayo na alas 8:17. Titete kong dawa, hindi ron idanon ti kao dyan nasasadan ti panawen na manibod iti pagasa di UST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Dahil yung weather forecast, kahit idandano ka na tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner uminom ng Enjoy Coffee. Awa mo tansig. Okay, di na po di sasadan ti panawin, itangal daw apo iti Aldaw apo iti Martes. Gagayam kaya kakabsat. Okay, tay low pressure area apo iti iti Central Luzon, ada po na sa ripatan 920 kilometers daya na. Southwest monsoon, pero ang inabagat afektaran iti Visayas, Mindanao, Central Luzon, ken Southern Luzon. Dito Ilocos Norte kat madan iti naulep. Atang-atang nga pakaibuyugan iti may patupatok kapag bita pa nagtudo panagkimat ken panaguruod mega po iti localized thunderstorm. Ang panuray iti nakapoy aging iti kalalingan na puliti angin manipod abagata na laod agpapanabagata na daya. Tibaybay ket agdaluyon iti apagapaman aging ka iti kalalingan na. Mabalin nga umabot iti katay iti daluyon manipod 0.6 aging iti 1.8 meters. Mabalbalagan iti mangalap. Nga agaran na, karigiti kaya daluyon. Narukod ti Kalamis nagsapay di 24 degrees Celsius. Kaya mabali na bumarinton aldaw gigiti 31 degrees Celsius. Si Mising tinit iti oras sa 5:26. Kaya lumnakinton malem iti oras sa 6:38. Deta po iti kao dyan nasasadan ti panawen manipur iti DOST Pag-asa Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Sirmata ni Ilocano. Okay, detarod gagayam kinabsat ti kaudyan nga sasaden ti panawen. Ada datoy low pressure area, mas asibay. Iti pagilian tayo nga Pilipinas gagayam ken kabsat alaket panawen met ken din iti panagtudtudo ngem masapol iti intay panagan-anad aga sipud ta panagkakawa ko na tayo man.
Okay, itinala kong dawa, interod da itultulit programa tayo, interod din ti sa malipayng damag, ti adata kong dawa, karubasita. Okay, when apo, maragsakan kay Dakel, apa kay Dayawan na po, ti nailayon, ang kaming tisanggunyan panalabagan member, ni Attorney Sola, so apo, iti pa nakapadayaw, ken pa nakaipay, ken kuha na iti Leadership Award, iti National Movement for Young Legislators, when NMYL, ite kalabes. Naipaikan ko na tinasa pa madayaw, kabayatan iti may isa programa na angay ijay kurun Palawan. Ti pa nakaipaikan ko na tinasa pa madayaw, ti mangi panek-nek laeng, tinapita sa paningida ulo, ken napudno pa nagserbi. Ti NMYL ket gunglo digiti Vice Gobernador, Sanggunian Panalawigan members, Vice Mayor, Sanggunian Bayan members, ken Sanggunian Kabataan, agtawan iti opatapulag pababa. Ilalawag na, ati nagunod, apam madayaw, dahil nagunod na apam madayaw, ket bunga pelang iti aktibo apa nakipartisipar na at tumultulong sa alang iti probinsya ti Ilocos Norte, iti Region 1, ngem ket di itintero apagilya na Pilipinas. Kuna na may sa kariti itantandudo da programa, ket ti panang tulong ti NMYL. Kariti agad-adal, iti Luzon, Visayas ken Mindanao. Malaksid pa dito iti panang kita, iti potable water. Nga usaren, digiti estudyante, ken digiti mangisursuro. Mamati ni Bukal Laso, amay sakar dito digiti nakita daan gibasaran, malaksid amay sapay dito yan abutusan, ng opisyal, ti Union of Local Authorities of the Philippines, ti nangipayan da ken kuan na iti nasa nga award. Kuna na dito ket isagot namet karitika probinsyaan kang ruran na iti umuna distrito anang ipay ken kuan na iti Gundaway ken Talek tapno magudod daytoy nga pamadayaw. Ni Apo Bukal sa Ulaso apo. When apo malagsakan tayo nga mangipakaam mo kadigitoy kaprobinsyaan tay ti Ilocos Norte nga detoy anak ken kabsat yung kaprobinsyaan nyo ket naikan iti pamadayaw iti mesa nga organisasyon so iti po na tayo nga National Movement of Young Legislators ket detoy apo ket gunglo iti Vice Gobernador, Bubukales, Vice Mayor, kukonsehales pakiramanan isang gunyang kabataan nga agta 24 years old and below. Ket DJ naawat tayo apong award ket detoy iti bunga deti pinakipartisipar tayo nga tumulong hanlaeng nga ditoy probinsya tayo, hanlaeng iti Region 1 no diket ti itentermente pagilian tayo nga Pilipinas. One of our flagship apong activity ket deti pinagtulong iti organisasyon iti naduma-duma nga pagbasaan iti Luzon, Visayas ken Mindanao ken ti pinakaornos apo iti potable water nga mabalin nga usaren hanlay nga iti estudyante no diket digiti kakadwa tayo nga mangisursuro kanya dati eskwelahan apo ket digitoy nga activities tayo aside from the fact apo nga nabutusan tayo nga official met iti authorities Union of Local Authorities of the Philippines ket dito iti inusarda nga nang kita tapnon mekkan tayo iti award nga kastoy nga alam amoyo apo ket dito met talaga iti karbengan na nga aramiden tayo akas mesa nga public servant ket mapadayawan na klaunay nga nakita dito nga effort tayo so nga naawat tayo DJ ket dito ket idedikar ko kadigitoy ka probinsyaan tayo nang nangruna ditoy first district tayo suda apo iti nang TED iti Gundaway tapnon magunod tayo digiti kakastoy nga pamada. Kandidato kayo man sir. Ti reorganization tayo apo ket mangrugi iti Agosto ti umuna ket Region 1 and so on and so forth aking gana iti Oktubre kadetoy nga tawen. So the national elections will be, if I'm not mistaken, February of 2026. No DJ question, no try tayo man di nationalen. Actually, ket kut umayag concentrate dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ta makita adu iti masapol tayo nga aramiden nang nangruna di Sangguniang Panlalawigan. But dito iti surprise ko no addanto. Masapol nga mapan ijay national level kadto yung National Movement of Young Legislators. Hopefully no makadesisyon iso na aga pumetlaeng to'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ngem secret ko pelaeng ha.
secret kumet pelaeng. Tapno itultuloy na apo detoy pinakikadwa tayo iti national level, and I'm very very sure he is very much capable of doing more. At iso na ket makita nga nalaing nga leader. Sir, kaputag wakay lang ton na abogado iti sangguniang panlaligan. Ada iti chance, sir, na si kay Dagdal niya chairman iti Committee on Laws. The chairmanship iti Committee on Laws actually apo ket syempre of course masapol ket adda ti pinakaawat na nga naununeg iti linteg. But the different committees in the sangguniang panlalawigan and the nomination of the chairman, vice chairman, and the different members of which shall be voted upon later on. Ito'y first or the inaugural session of the Sangguniang Panlalawigan. Ket no ti kuna di kakadwa tayo apo ket siak ti mapuspuswanda nga mga idaulo iti chairman iti Committee on Laws ket mapadayawan nak unay no kasi ti mapanunot da. Ket no adantuman sa baling i-nominate da, okay lang met kasi data ket pinagpagtitinulungan. Apo iti padang agpanpanday linteg ti Sangguniang Panlalawigan at talo miyembro, mesa nga vice chairman, ken mesa nga chairman. Sir, last term mo kaya ito yan, sir, kaya kas number Sangguniang Panlalawigan. Anta ka dati arapat mo, sir, nga pag-chairmanan nga committee. Pag-chairmanan nga committee. Actually, dati kuma-committingahan ko unay nga panpanunotenen in the previous years tiket ko nga ibingay kadigitoy kabaro nga kakadwak. At idi naudi adu nga committee tinaygaman tayo ket nakita ko kasunod karigat na no adu iti igamam nga committees. Ketatan nga adda babaro nga kakadwa tayo, siguro DJ it's the other way around. It's me wanting to give them this other committees apo tapnon adda met chance da nga ma-experience nga gigem ti mesa nga committee ta concentrate tak no nanto jay mapanken ya. So dati last term mo nga talo nga tawen. Anya mabalin nga maambon sir no anya pa the type na kiti plano nga ipilang ordinansa para iti pagsetan ti kadwan po. Naka ready actually kanya kon apo iti adu nga ordinansa nga kayat ko nga ipasa dito isang Sangguniang Panlalawigan. It concerns senior citizens, it concerns digiti sabal-sabali nga traffic rules and regulations tayo, although I am very very sure nga digiti local government units they are trying to look into this ngem dedicate ko nga implementar in the whole province of Ilocos Norte to at least prevent the number of accidents being reported in the province. Tapos of course dati chairmanship tayo apo DJ siguro ti hangkopulos nga maibati ti Committee on Education kasi it has always been in my heart to help the younger generations, those who are studying digiti deserving students nga may kanda iti brighter future through education. Ket mapapintas tumanen dito'y programa tayo, not only the scholarship program of the provincial government of Ilocos Norte, but also we would like to see into it the different schools nga maus usar and the facilities nang runa ta adda DJ palarong pambansa nga nang ibase antay idikwa no anapay ti kurang digitoy schools tayo dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte ket digiti sagmamano nga sektor nga ket ko nga iramidan iti ordinansa ken adupay nga resolusyon tapnon mapapintas pay digitoy nga sektor. Thank you, sir. Thank you so much. Hey, dadya apo ni Apo Bukal sa Olaso apo di chairman iti Committee on Education iti Sangguniang Panlalawigan na po ken napili nga naikan iti award apo Leadership Award iti National Movement for Young Legislators wenno NMYL iti kalabesa po nga naipaikan ko na ijay tag resort Coron Palawan. Kita dakilmet nga dayaw ken pakaitagain met apo ti Ilocos Norte gapot tayo isuna ti imawat iti dati nga pamadayaw gagayem ken kakabsat no
umawat kiti pamadayo karon daron at kat syempre nagalatamet iti Ilocos Norte. Ken of course si kaapo nga na ipaayan nga gapo iti napintas napuddo nga pa nagserbi apo kadikiti ka probinsyaan. Dito NMYL apo ket gunglo digitay bibise gobernador, digitay sanggunian panlalawigan members, vice mayors, digitay sanggunian band members, ken sanggunian kabataan nga agtawan na po iti 40 agpababa digiti ububing nga agpanpanday linteg. Ket isu na apo ti dito Ilocos Norte iso na ti maysa kadagiti kaubingan apo ket alaket dakkelmet nga yaman ken pakaydiyawan maten ati probinsya teng Ilocos Norte gagayam ken kakabsat kaputa iso na ti naikan apo kaditi nasaw nga pamadayaw leadership award nga mangipaneknek apo iti napudno nga panagserbina kastameten saan nga matawaran nga parang ipapay na apo iti anyaman nga tulong nang runa apo kadagiti agkasapulan. Ket kadetoy baro nga sets apo iti sanggunian panlalawigan adamet apo narwameten apo digitay ordinansa nga nakasagana nga ipasa karon ni apo bukal sa Ulaso apo iti Junta Provincial. Ket alaket digiti apo ket pakasnan iti traffic rules digiti nagdudo no pe ada po iti traffic rules meten iti nagdudo mga LGUs iti Ilocos Norte ngay madalay nga po diti kahit namet nga mainayon na maiimplementar. Masako na detay maamindaran when detay naiget iti nakaipatungpal na dagitoy karobasita ta oray no kasanot kaado digitay ordinansas kada resolusyon ang napanpanday no hamet nga may implementar useless karobasita alaket napintas laone detoy kalikagom na nga digitoy ket mairiing no nasken nga maamendaran ada digitay mainayon kun natayo man alaket ta sayat launay ken kasamet na detay may sapay kada digitay sa lunsod karobasita nga detoy panagpipilin tumanen no aspira namanen detay ang official tumanen alay ko na kay kayatan iti i-concentrate isentro iti matang na ditoy probinsya ti Ilocos Norte especially iti biang ti sanggunian panlalawigan. May sapi apo kita dati plano na apo kita no dati na nga ibatan na po diti Committee on Education nga pag-chairman na apo dati kalikagum na apo kaya dupay nga matulungan digiti agad-adal deserving students digiti nalalengobing amoniti kabelad nga agbasa gapiti kinakurapay marigatan nga mangituloy itinda pa nagbasa kunam karobasita. Dati ket babe na po ti scholarship program apo nga isponsoran na digiti nagdudo mga scholarship program apo ti probinsya. Ken maraksida po iti scholarship program na kuna apo ni Apo Bukal sa Ulaso nga dati pa nakapapintas pa apo diti pasilidad. Dito mo sarap po nga pasilidad kaya tinagdudo mga pagadalan dito Ilocos Norte di JP apo ti maysa nga kalikagum na nga mapapintas mapaduras maiimplementaran na po digiti apo ket talaga nga kasapulan met digiti estudyante digiti agad digiti mga isursuro ta amoy apo no nga napintas mo ti pagyanan awan iti kompleto nga usaren aket pamarigaten late so nga digiti amin na po tikit kita ni Apo Bukal Laso nga ipila po iti panagsubli apo ti session digiti barong aset sa po iti sanggunian panlalawigan iti sumunong nga aldaw alaketa hamet nga libak apo nga ni Apo Bukal Laso ket may samit ka kadwan ka iti may paspasang or ordinansa nga digiti apo ket para iti pagsayatan iti kaadwan nang naruna apo digiti estudyante ken syempre iti kagimungan meten apo. Kasalot monitor mo karobasita Lunes mitla pa nag-session da tamo temeten Lunes iti nag-session da 9:30 kasi metla tao met tina ibagay nga sa balingal da DJ pa lang met karon daron nagnya medical man talagang awan iti session nun awan katugtugawon digitay kabaro nga nabutusan Manda digiti ili when siya da po nga kasla nagbi-meeting da met medical man ngem sa balin tumet ta session da met when karobasita panangrugiti panagtugaw da after lunch medical sigurado dati panagsubli dagiti kamkaming ti sanggunian palawigan pabaenti panay doono ni Vice Governor Macho Marcos Manotok tinto may saka digiti umuna nga matratar sigurado datay pagkomityan iti intunggal kaming ti konseho ken kasamet ten digitay district assignments da karobasita ken kasamet ten digitay to pay digitay
kita dress code. Di kita umuna no kang mataming pagsasaritaan da gagayam ken kabsat. Alawen kalabawan kayo amin na po dito sanggunyan pan lalawigan, especially man kay ni Ma'am Marie, the ex-secretary. Tay napintas ken nakasaysayat ka secretary ni Apo Attorney Solas. So dito sanggunyan pan lalawigan. Okay, kaya kasamitan kablawan tayo pa di kita data governor's office ay da Ma'am ate Mary Chris sa Puyawan. Okay. Pero gagayam ka na sa good morning kada kay amin dito. Agsubli tayo ito. Kalpasan ka nagiti subag mo na pamalagip tayo. Manibod pa lang iti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ito oras na po alas 8:36. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhin. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Kasta the Smart Iti Dishwashing Paste. At the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to ta. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada po lagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Goodbye to me, Masha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested, ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ito'y adamag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino.
Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang pamimigay ng discounts at giveaways ang K-Sabico. Dahil eto naman ngayon ang Rain or Shine School Time. From June 1 to August 31, 2025, Rain or Shine is school time. 54 peso down payment, 0% interest on selected gadgets and appliances, cash discounts, free umbrella for every purchase of selected appliances. Rain or Shine School Time. Shop and win one of the 5 Orange Yamaha Fazio. Visit K-Sabico Trade Incorporated Facebook page for complete details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 224969 Series of 2025. Ti K-Sabico Batak, ket masarakan iti Marcos Highway, Batak, Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken ti Brasna, iti Iliti Banna, Ilocos Norte. Ken Pinili, Ilocos Norte. K-Sabico. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Okay, karobasita kasangwa ng intang diti sa balipay nga damag. I-acknowledge sa malang diti diti agbuybuya. Good morning, sir. Good morning, ma'am, sir. Ken Kakailian. Happy first day of July. Abundant na blessings. Be upon us ko natin ni Madam Jodeline Pagtama. Okay, good morning met ken ni Rostel Macrivera, ni Joseph Layugan, ni Mbaga Bigatyo, kasama ken ni Comadre Marina Pasalo, ni Catherine William Gawiran. Happy watching. Good morning kana kayo. Ken ni Apo Sanggunian Band member at ni Apo Honorable 3 na sa Gigit Fulgar, ita Burgos, Ilocos Norte. Okay, na po, kabayatan na. Impakamumet ni Municipal Budget Officer Mr. Patrick Ratwita. Anapita sa pwede pa na kay Wardas, iti pundo ti gobyerno municipal, iti pasukin. Second kan ko, nagarob 230 million pesos, tinaaprobaran nga annual budget, iti ili, iti atawin. Second pekan ko na, inaingato, iti nailatang pundo, iti sektor ti agrikultura, health, ken social services, para kadigiti umili. Kunana, akadakilan ana ilatang, iti banag ti salon at, ken ti maigatang iti agas, manipur iti 3 milyon na pesos, iti napanatawin, ken pinagbalindang 6 milyon na pesos, iti daytoy nga tawin. Inlalawag na, daytoy gaputa umad adu digiti agsasakit ken nagkasapulan iti agas kasi ti vitamina digiti ubing ken maintenance digiti natataengan. Kasi mana po iti anaya si interview met ken Apo Budget Officer Mr. Patrick Ratwita iti pasuki ni Ilocos Norte. Okay, dating oron kagayam kapsat ti sarita na ti budget officer iti munisipyo ti pasukin. Adamay na pagpintasan nga dati mga Sangguniang Bayan at pondo iti sa baling departamento iti ili ti pasukin. So manuti pundo ti departamento iti. So for this year ma'am 230 million if I'm not mistaken iti pondo. So for this year ma'am 230 and kas makita yung kidi iti ili yung pasukin our town is now already a first class municipality and of course it doesn't mean well, I am very happy ta DJ iti Sangguniang Bayan ket it's finally in-approve anda iti session da DJ annual budget ni iti 2025. Though damit DJ adjustment kada DJ request nga i-increase nga budget iti other of offices. So may admit kidi ta ada DJ mahon ko nga check and balance nga di propose ni local chief executive ni Mayor Mi nga adamit pagpintasan na ta ni Sangguniang Bayan at naman in request lang ingato pay nga dadto mga pondo iti sa baling departamento iti ili ti pasukin. So mano ti pondo ti pasukin iti tangatawan. So for this year ma'am 230 million if I'm not mistaken iti pondo iti pasukin. And kas makita yung kidi iti ili mga pasukin our town is now already a first class municipality and of course it doesn't mean with no nga gapot a first class kami gapo lang iti ponpondomi but our municipality also need to exert an effort to also give service kadagiti kay Ilian mi. So DJ annual budget mi iti ilim iti pasukin
mas nakita iti effort iti both executive and legislative nga in nga to iti pondo iti agriculture, health ken health, agriculture ken DJ minsan social. So ni health ma'am ket nag-focus kami iti panaggatgatang iti agas. Do dakkel iti pondo iti ilim iti pasukin iti panaggatang iti agas last year mas dinobleme itatatay pondo mi. So from 3 million nagbaling nga 6 millionen. Kasi the main reason na naapay nga kayat ni nga in nga to kasi amutay meten nga umadado digiti agsakit umadado digiti magkasupulan iti agas by vitamins ken dadumapay. Iso nga invest nga digiti kailyan miket gumatang da iti daduma nga agas nga kasapulan da i-providen iti iti health office mi digiti agas nga kasapulan da ken numanhaan nga awan digiti available nga agas nga kasapulan da do si kakak may isa nga indigent or under the marginalized group adamit digiti program iti social welfare mi nga ikan da kay met iti assistance nga panggatang met no kwa digiti agas nga kasapulan yun no kwa. Sir, ano dagito agas yung major nga request na kanya? Though I'm not familiar no na dagiti nga major nga request, but it's kaadwan nga ket maintenance. It's maintenance ken digiti vitamins aglalo ka digiti oping. Though I'm very happy damit iti to digiti national government agency nga agas mang supusok iti kurang digiti dado mga agas nga kasapulan digiti kailyan mi ngem haan nga digiti gapuna no apay nga basit ti request mi no digiti mas adupay kuma kasi amo tayo met dito ilim iti pasukin da kami iti may nga da kami ti kaatid dogan nga ili dito Ilocos Norte ket narigat met nga nga basit met lang nga agas ititited may iti may isa nga agric request ket nakadadayo iti papapan nagapgapuanan dagiti kailyan mi. So DJ main reason na apo ken DJ pay iti aside pay DJ projects mi tatanga 2025 makita yo met iti ilim iti pasukin at dabarumi nga municipal bus nga nakapinpintas nga so idati nga mingat there's a program iti pasukin nga free nga transportation kadigiti estudyante from pasukin to Lawag itatan maragsakan ta isumet iti pagmayatan na ta agpada iti executive ken legislative nga nangayat nga gumatang iti municipal bus mi nga service vehicle for the transportation free transportation for the student ket iso ti main purpose na dito nga municipal bus mi ket makita met iti pintas na ken hopefully tatangatawin plano min sa payen nga nga nayunan to detoy iti mi sapay nga municipal bus at nood adumet lang iti matulungan na nga kailyan mi iti nga agbasbasa from pasukin to Lawag tatno diji pa nagkaskasera dan especially ket nanginawit ti panagkaskasera narigat met ti maisina iti pampamilya diji lata ti osarendan tapno mas basbasit iti magastos dano pati inaldaw. Sir, no among ti schedule kasano ti schedule gagaya? We're actually finalizing the schedule ma'am ti iti pasukin detoy transportation. Though kami pay abot ti schedule iti opening digiti university and colleges iti and high school, but we are preparing no naman digiti masapol lantot ken no anang to digiti schedule just. Syempre, ti schedule iti ti panagbiyahe from pasukin to Lawag ket nasapa kasi nasapa met talaga ti class met no kwa adamit I'm not sure if it's a one way or back and forth iti service ngom may met siguro no back and forth met no kwa tatno DJ bus met ticket agstay latamet latano kwa dito Ilawagen tatno ka nagsubsublita pasukin. So one time lang sir nga 1 in the morning, 1 in the morning and 1 in the afternoon. Kasi amutay met iti fuel medyo na gastos aglalo no DJ dakkel ti lugan tapos air condition pay. Kaya DJ mat pagmayatan na DJ hanmi talaga nga kasla tinipid DJ nga bus kasi DJ nga bus apo every lugan every DJ pagtugawan digiti estudyante at pag-charge na. So no once nga lobat DJ may isa nga DJ phone DJ may isa nga nga estudyante mabalin dala ta charge ka DJ DJ yan ta onig ti luganen. Manot capacity na sir? Di capacity na ma'am DJ nga lugan kahit 55. 55. So dakkel
dakal met kidi numan in case nga hanamaw sar DJ nga bus mabalimet no ko i-request no pamet iti daduma kas idi na OD nga palarong pamadsa dakal kinaitulong DJ Municipal Bus Me nga panangi ferry DJ nagstay from Pasukin DJ taga Sok Sergeant. 55. So, ang aming estudyante, awanti ko na regardless no tapag-plete mo. Regardless no, adaman pa plete mo noan. Ngamti ngamin paka-determinan namit no kwa. Siyempre, it is exclusively for the students from Pasukin. So, to determine no taga Pasukin na talaga, we will give them an ID as identification. Alright. Sir, kasama di kita yung program yung iti agriculture. Yes, ma'am. Actually, there are a lot of DGJ may program iti agriculture, ma'am. Actually, the DGJ services may nga ititod nga libre nga abono, libre nga abono para ka digiti farm nalan tayo at damit digiti fishnet kada dumapay nga services tayo nga maiten met ka digiti mangalap. But haan nga DJ, though it is a common service, it is a common program iti agriculture office, nga mas pinadakel mi DJ pondo iti kasi amo tayo met kidi nakadado iti bagyo iti nga dumandalan iti probinsya tayo kat amo tayo digiti manalon sobra nga low gida una yan digiti magasgastos da. So instead nga imutan tayo iso da mas lalo nga ipaburayan tayo pa iso da tinakadado nga serbisyo. So kasla ko matataa po ket ada DJ baro nga nga naibaga kanyami iti DBM nga detoy malala tayo nga RA 7171 ken RA 8240 dapat ket ada maited pa no nga nuance nga ada maalam nga 100 million from RA 7171 ken 8240 tay 5% na DJ ket maited as calamity fund. Nga mabalimet DJ nga calamity fund nga mausar met nga pang tulong pa kadagiti farmers in preparation for DJ didigrano kwa. So, may admit digijay nga guidelines that no, instead nga digijay budget under the executive, maumabalin pa yung mausar DJRA 7171 ken 8240 pang nayon nga tulong para kanyada. Saan kayo nga tumutulong, sir, para kinati pa naka-insure? Dagito farmers can dagito produkto da. Insurance. Crop insurance. Regarding iti crop insurance, ma'am, I'm not actually familiar, DJ. So nga damagik to kun ni Municipal Agriculture is me regarding data. Kaya aside pa data, digiti manalon ken mangalap, ada pa additional nga tulong mimet ka digiti aglaklako ken digiti traditional nga asin iti ana. So we give them additional equipment, additional assistance for them. So nang rugay di last year, so hopefully ma-maintain may tatamit nga tawen. So digiti ipapa iti probinsya nga tulong bali supusupan. Supusupan pa inokwa. Yes, ma'am. Okay, tadya po ni Mr. Patrick Ratuita, ti budget officer, iti Pasukin, Ilocos Norte. May samad dati apo nga naggapo iti sirib, patanor ni apo Senadora Amy Marcos nga dati nga gobernador. So dapo di kita nalalaing, nasisirib apo nga ububing, nga tatang kita empleyado dan, budget officer pa yan apo dita Pasukin, Ilocos Norte. Kasamit kay ni Ma'am Clarice Joy Siason dita Vintar isumet apo ti Ilocos Norte local isupe apo ti local youth development officer dita Vintar Ilocos Norte ni Ma'am Janil Gilaydam di kita apo ti nagkakadbo idi karon da Ronald diti Sirib Ilocano Youth kunana. So nga alakit nalalay nga apo di kita ubing. Awen alakit dati plano apo pa iti Pasukin, second kanya apo Patrick Ratuita apo, plano da pa iti gumatang, ti may isang service vehicle. Nga paglugaran apo di kiti estudyante. Tap niti kasagat saan doon nga magastaran met apo iti plete, di kiti mapanagbasa. Ta dati panaglugan da apo ket libre. Mapan iti lawag sumay diti mapan dita Lawag City kaya nagawid met dita Pasukin iti kada malem bigat kan malem malibre ta dati basta po ket adda iti kapasidad nga
55 deta ti malaon na apo. Kaya plano da nga manayunan kumaapo ta adu 5 ti maserbian nga ububing ay estudyante. Ta kuran apo ti municipal bus da kaya ta naglugluanan meten digiti atletas kaya delegado apo iti napalabas nga palarong pambansa digiti nagyan apo dita pasukin digiti taga sok sergeant nagyan apo dita kabiyatan iti naisangkat nga palarong pambansa itay kalabas nga bulan niti Marso. Kaya tinpalgak ti municipal budget officer apo at iti plano nga gumata apo ti may isang municipal bus ket napintas tapno dapat iti paglugaran digiti kelyan sa ilang digiti estudyante kay mabalinmet nga sublaten digiti makasapol karon daron na lakyan di available. Okay, alawin na karubasita dagayam ni Sir Patrick Ratuita di munisipyo ti Pasukin na ya. Demo ket adda pala ti salinong ti gobyerno probinsyal. Anon. Adda di Pasukin isu apo ti budget officer da. Wen amom data budget officer ket hanga nalaka nga trabaho data. Budget ya talaga nga ka kwarta data karubasita. Wen ka nanawragat munisipyo data karubasita. Wa na mo ili data. So nga narigat deti trabaho namot gagayam ken kakabsat ngem dagito nga ubing ket nalalaing da. Ket patanor ni Senador Amy Marcos. Gusto ta kada Sir Jun Dumlao ay Sir Jun Godoy. Nakita ko na digiti nagkataon na ide ko ng patanor kadakwada digiti nga ubing gagayem ken media office di ko nam karobasita digito nga ubing kita kadlaing talag kaslaki ni Sir Jerby. No, ani Apo Jerby. National Youth Commissioner na taapo, ada jeb nakabase jay Metro Manila. Apo sino dapat di kita kadwa na karon Ronald dapat ni Ma'am Estela. Ni Ma'am Estela Burgos. Ni Ron Jean Campaniano, Bordit Garcia Campaniano ta Burgos Ilocos Norte. Aduda karon Ronald dapat gi abogado nga nakakapasamet apo nga dagiti ket dati nga Sirib miyembro iti Sirib Ilocano Sirib Sirib matarusan dati ket nga sa kami dati Sirib ada acronym na ngamin dati nga madati panarusa adati pakaitarusan na Sirib ni Ilocano kanana wen basta lawin karubasita di kita pa-shout out mo kaya talaga nga mapanmanin dito orasen alakita man no anatay panarusa dati Sirib tatayin aya Sirib ni Ilocano kabataan kunanan sa tay karon Ronald nabiyagmet na di ba karon Ronald so nga apo digiti nalaliing ubing idi kwa nga nag-training met apo Sirib kabataan Ilocano digiti apo kita nyo kaditi nagbambana ganda talaga nga employed dameten na nga to pa apo dapat tinagan digiti nga empleyado gagayem kan kakabsat asken ko na dita Pasukin budget officer ni Ma'am Clarice Joyce Jason dita Vintar local youth development officer o di ba karon Ronald na establish the meten digiti nga ubing gagayem ken kakabsat ka pumetlaing iti kada iti determinasyon ken laing da Sirib. Alam na po, good morning. Iyak na rin si Mampe karon Ronald digiti agbibuya iti programa Sir Mata ni Ilocano agdingdingig apo ni Josie Tabius, good morning. Nimbag nga bigat mo, nimbag nga aldaw yu. Kasama tet kaya apo Joji Jimenez nga kasanga itang aldaw. Na apo Joji Jimenez, dita Enro, population officer dita Enro. Good morning, apo Joji. Ken happy birthday today. Iti pa dumagkasangay karon Ronald ala kablawan tametlatan iti nagasat nga panagkasangay da ita nga aldaw. Kasama ken ni Adam Marianes ken ni Mr. Marianes ken ni Manny Arsagadiga. Good morning kada kayo. Ken ni apo Apo Bukal, Marlon Sales, dita pagod po di Ilocos Norte na bag nga bigat di Kalman, napamit dita banggi at isumet ti panagsapatada karon Ronald, panakaiyakar, turnover dati transition. Dita banggi Ilocos Norte. Da Ma'am Feli Sales, good morning. Kani Apo Vice Mayor Joseph Sales, kani Apo Mayor Denton Garcita. Okay, alawin. Speaking of birthday karubasita, itarod ipadano dati birthday song. Kani sa amin nga agkasangay itatanga aldaw.
Hulyo 1 muna nga aldaw iti bulan iti July. Okay, ti birthday song, isa ko ti sa amin nga agkasangay itatangal daw. Okay, happy birthday kariti amin ang kasangan itangal daw especially kay ni Apo Mr. Joji Jimenez at Enro Office. Okay, alawan ka Romasita? Sige, pumakada ta karo din. Alam mo na po, kami pumakada, itinagan man na po ti gobyerno provincial. Nga idadalawan itatana po ni Apo Governor Honorable Cecil Araneta Marcos, kariti Communications and Media Office, kinadalawan ni Mr. E.J. Deos. At yun na po ti karubay ti Facebook yan iti tangatang, ni Sita Makalipis, agyaman kami apotin kay panagbuyak yan panagdingeg. Happy Tuesday morning to one and all. Babay na po yan, keep safe always po. Okay, nakadatamet nga nag-serbi, iti abiyang ti mas control ni Engineer Mark Tuliao. Ken kasamatan iti abiyang ti kinagan ti administrative dayon ni Miss Mary Joy Gaban, supervision ken direksyon ti OIC ta ni Mr. Rod Sadjan. Ken siyempre to inumo ti biyang testimonyo ti may sakadigiti testimonyo ti programa ni Ronald Domingo mayat bati ti ibagadamag na imbag nga bigatay amin nga sangapada. Babay na po. Nangeganyo ti programa ti Sirmata ni Ilocano. Agyaman kami tingkay panagdengeg.